So lansia tong dua, tong dua pe umur so lat, mar torang pe muka masih furuk. Torang dua le tergantung tanggal. Gerakan orang tua asuh, cegah stunting, itu, no. Lantaran sekarang kok untuk dengar-dengar dang, ada katu banyak keluarga-keluarga itu yang dorang pemerintah bilang penyebab stunting ini keluarga-keluarga yang tidak mampu. Nah, jadi sekarang banyak yang jadi orang tua asuh. Jadi ada dong bilang, "Ah, ini jadi torang pe, rupa torang pe anak." Iya to, jadi torang pe orang tua asuh. Itu membantu katu tu. Jadi gerakan orang tua asuh cegah stunting. Cegah stunting. Jadi ada depe nama GATI, Utu. Gerakan Ayah Teladan Indonesia, dong da bicara. Kemudian Tamasya, Taman Asuh Sayang Anak dan Lansia Berdaya. So itu, no. Kiapa katu dorang pe dari anak-anak torang musti sayang. Iya to? Lantaran Jadi katu ini, apa, dorang bahas ini samua apa? Karena ya, namanya program-program bagitu, mo bilang kendala, banyak kendala, to, Pasti, Tin. Yang terjadi di lapangan. Jadi memang katu sekarang dorang bilang pemerintah kan sekarang dorang bilang baru terpilih. Jadi memang banyak program-program yang memang untuk apa, merakyat. Iya. Kepentingan, memang katu dari dulu memang program-program itu kan untuk kepentingan masyarakat, rakyat, semua. Rakyat. Ya, ndak mungkin katu kepentingan itu untuk diri sandiri. Iya to. Jadi katu ini, pokoknya dorang pe pembahasan kemarin didukung oleh Bupati Minahasa Selatan katu to. Jadi apa yang dorang rencanakan mudah-mudahan katu semua tercapai to. Iyo. Semoga juga tu ya semua memang katu bukang apa, bukang secepatnya membalik, nyanda, nyanda, secepatnya membalik tangan. Nyanda cepat itu, nyanda. Iyo, nyanda. Sama deng dong bilang, bukang secepatnya ngana makang rica, abis makang langsung pidis. Nyanda, itu semua ada depe program, step by step dorang, orang Langowan bilang, ada, perlahan-lahan. Iyo, pelang-pelang. Dong bilang segala sesuatu yang mo dilaksanakan nyanda pe sama oma-oma bilang, ngoni kira sama deng tiop kapur, pe tiop iko langsung, langsung terbang, nyanda. Langsung terbang. Tu laeng maso di biji mata. Itu katu dorang bilang sama deng torang dulu to, ada depe program, program apa itu dong bilang tu, awal, tenga, deng untuk ke depan dang. Masa jangka pendek, jangka menengah, deng jangka panjang. Iya, ada samua itu. Mar ya, so bagitu samua katu pertama. Kadang-kadang juga ada masyarakat, "Aduh, pe lama lei ini." Atau, "Aduh, pe lama lei mo beking ini." Napa torang so kurang da bilang, "Pelang-pelang." Jangan terlalu, ada orang tua bilang, "Jangan terlalu kasusu, kwa." Iya, jangan terlalu kasusu. Jangan terlalu kasusu. Palang-palang jo. Palang-palang. Dorang bilang, "Biar lambat asal selamat." Asal selamat. Mar kita mo bilang juga ada apa? Apa dia? Kemarin ada datang tu narasumber, kong kita babatanya, oh, ada kote ini seleksi. Iya. Seleksi alat kelengkapan Forum Anak Nyiur Melambai. Seleksi kelengkapan anak nyiur melambai. Seleksi Provinsi Sulawesi Utara periode tahun 2025-2027. Iya, iya. Jadi, boleh mendaftar untuk periode pendaftaran tanggal 17 April sampe 9 Mei 2023. Oh, ada seleksi. Jadi, dorang mo seleksi ini pengurus Forum Anak Provinsi, anggota Forum Anak Provinsi, kemudian fasilitator Forum Anak Provinsi dan pengurus sekretaris Forum Anak Provinsi dan tim admin website FA Provinsi. Jadi itu depe program for anak-anak samua ka? Iya, itu. Oh, jadi, aduh. Jadi sapa yang mo suka, bagimana ya depe pendaftaran terbuka untuk umum atau harus bagimana itu to? Iyo. Musti ada de katu apa? Iyo. Jadi depe tampa pendaftaran juga di mana? Iyo, jadi, apa, ngoni boleh mendaftar langsung, to? Itu depe, apa ini, pendaftaran ini, itu pengurus, pengurus anak Forum Anak, anggota Forum Anak, fasilitator Forum Anak, pengurus sekretaris Forum Anak, dan tim admin website Forum Anak Provinsi. Jadi, boleh ada nomor telepon, ngoni mo itu, mo hubungi. Sapa tau, mar cuma kwa ini di dong terima semua bisa, umur berapa sampe umur berapa, kang? Iyo, jadi memang katu ngoni musti batanya jo langsung di sana, no? Jadi depe informasi syarat mekanisme, boleh ngoni akses di apa, https://bit, apa, .ly/syaratmekanisme seleksi pengurus FAN M25. Jadi itu jo, langsung ketik jo. Iyo. Syarat, mekanisme seleksi So langsung keluar itu. Huruf besar FAN M25. Iya, FAN M jo dorang so keluar itu, jadi no. Itu. Biasanya bagitu dang kalau untuk ja coba-coba. Jadi lia no di situ, boleh apa depe persyaratan. Persyaratan apakah musti dia seorang pegawai atau dia so umur berapa itu bagitu toh? Jadi ada depe persyaratan. Iyo. Langsung jo ngoni buka itu toh. Supaya kan tu kadang-kadang kan ada tu nona-nona, nyong-nyong, ada tu dong bilang, "Ah, aduh, rupa ini baru lulus, nyanda ada kegiatan apa-apa." Nintau torang mo biking apa, silakan. Coba. Coba tu bagitu supaya ada kegiatan. Betul. Dorang bilang supaya ada depe pemasukan. Iya, ada cuan. Biar cuma, dong bilang biar cuma tambah-tambah. Tambah-tambah. Untuk biar cuma for mo beli-beli akang pulsa. Biar, dia bilang, biar cuma mo beli akang, apa, ngana pe bedak dang, bedak, biar cuma beli akang ngana pe hand body. Iya, skincare.